Vamos a hacer algunos cálculos de antiderivadas. Primero vamos a recordar algunas de las fórmulas de integración básicas, o sea, de antiderivadas. Estas están relacionadas con las reglas básicas de derivación. Por ejemplo, la derivada de una constante es cero, entonces la integral de cero o la antiderivada de cero es una constante. La derivada de una constante por x es la constante. Entonces, la integral de una constante o la antiderivada de una constante es k por x más la constante de integración. La derivada del múltiplo de una función es el múltiplo, o sea, la constante, por la derivada. Entonces, la integral de una constante por una función es igual a la constante por la integral de la función. La derivada de una diferencia de funciones o de una suma de funciones es la derivada, la suma o la diferencia de las derivadas de las funciones. Por eso la integral de la suma o la diferencia de dos funciones es igual a la integral o a la suma o diferencia de las integrales de ambas funciones. La derivada de x a la n con respecto a x es n por x a la n menos 1. La integral de x a la n diferencial de x es igual a x a la n más 1 sobre n más 1 más la constante de integración. La derivada del seno es el coseno. Entonces la integral del coseno de x diferencial de x es el seno de x más la constante de integración. La derivada del coseno es menos seno. Entonces la integral del seno de x diferencial de x es el negativo del coseno más la constante de integración. Y así podemos escribir la derivada de la tangente es secante cuadrada, la integral de la secante cuadrada, etc. ¿Cómo podemos utilizar esto para calcular algunas antiderivadas? Por ejemplo, la antiderivada o la integral de 3x diferencial de x. Usamos la propiedad de el múltiplo de una función, o sea que esa constante puede quedar fuera de la integral. Y ahora la constante, la integral de x es x a la n más 1, porque n vale 1, sobre n más 1, más la constante de integración. Y esto nos da entonces 3x cuadrada sobre 2, más la constante de integración. Y lo escribimos más cómodo de esta manera. En ocasiones nos conviene reescribir la integral antes de integrar. Así como al derivar, lo que hacíamos en ocasiones era reescribir la función a derivar antes de derivar. Entonces,
Si tenemos, por ejemplo, la integral de 1 sobre x cúbica diferencial de x, primero la reescribimos como x a la menos 3 diferencial de x. Y ahora sí podemos integrar. Usamos la regla que vimos ahorita, que era el exponente más 1 sobre el exponente más 1 más la constante de integración. Y tenemos que es x a la menos 2 sobre menos 2 más la constante de integración. Ahora reescribimos otra vez, o simplificamos, como le quieran llamar. Es un negativo, es 1 sobre 2, x a la menos 2 se escribe con exponente positivo. Recuerden que normalmente no dejamos exponentes negativos en una expresión. Por ejemplo, la integral de la raíz de x diferencial de x, primero reescribimos. X a la 1 medio es raíz de x. Y usamos la misma regla. Es el exponente más 1 sobre el exponente más 1. Y ahora reescribimos. X a la 3 medios y en el denominador es 3 medios. Esto se reescribe como 2 tercios por x a la 3 medios más la constante de integración. Recuerden que cuando el exponente es un medio, un tercio, etc., muchas veces lo escribimos como raíz. Cuando el exponente ya es 3 medios, 5 medios, 7 medios, lo dejamos de esa manera. No lo ponemos como raíz. Es la costumbre. Por ejemplo, la integral de 2 veces el seno de x, diferencial de x, primero usamos la regla donde decía que la constante que multiplicaba una función, entonces la constante queda fuera, y seno de x, diferencial de x. Vemos nuestras reglas y la derivada del seno es el negativo del coseno más la constante de integración. Simplificamos, menos 2 veces el coseno de x por la diferencial de x. Cuando tenemos muy común la integral de funciones polinomiales, usamos la regla de la suma o diferencia de funciones. Así, por ejemplo, la integral de la diferencial de x, aquí podemos pensar en que el integrando, la parte que vamos a integrar, es un 1. Entonces esto sería x más la constante de integración. Por ejemplo, la integral de x más 2, diferencial de x. Si usamos las reglas, diríamos es una suma de funciones. La integral de la función x más la integral de 2, diferencial de x. Esto lo podemos resolver como la integral de x cuadrada es el exponente, es 1 más 1, sobre el exponente más 1. Más esta segunda integral podemos escribirla como 2 veces la integral de la diferencial de x. Simplificamos el primer término, x cuadrada sobre 2, e integramos el segundo, 2 veces la integral de la diferencial de x es x más la constante. Y reescribimos. 1 medio de x cuadrada más 2x más la constante de integración. En realidad, cuando integramos, es muy común en las funciones polinomiales que esta parte hagamos omisión de ella. De hecho, en general, cuando tenemos una suma de funciones. Si hacemos eso, podemos pensar en lo siguiente. La integral de 3x a la cuarta
menos 5x cuadrada más x por la diferencial de x, normalmente lo hacemos de esta manera. 3 es una constante que queda fuera de la integral. Y ahora integramos x a la cuarta, que es x el exponente más 1 sobre el exponente más 1. Luego tenemos una diferencia, menos una constante, 5. Vamos a ponerlo entre paréntesis. Ahora la integral de x cuadrada es x el exponente más 1 sobre el exponente más 1. Me faltó espacio, voy a ponerlo aquí abajo. Es una suma más la integral de x es x el exponente más 1 sobre el exponente más 1 más la constante de integración. Simplificamos. Este es 3/5 de x a la quinta. Este término es menos 5/3 de x al cubo. Y este término es 1/2 de x cuadrada más la constante de integración. Y ya tenemos que decimos la integral de 3x a la cuarta menos 5x cuadrada más x diferencial de x es igual a 3/5 de x a la quinta menos 5/3 de x cúbica más 1/2 de x cuadrada más c. Ahí está la solución de nuestra integral. En ocasiones nos encontramos integrales como esta. X más 1 sobre la raíz de x diferencial de x. Esto lo podemos reescribir porque el integrando se puede reescribir como x sobre la raíz de x más 1 sobre la raíz de x. Ahora volvemos a reescribir y es x sobre x a la 1/2 más 1 sobre x a la 1/2 diferencial de x. Volvemos a reescribir. X sobre x a la 1/2 sería x a la 1 por x a la menos 1/2, que es x a la 1/2. Ok, x a la 1/2. Y x a la 1/2, el siguiente término, pongo en el numerador y le cambio de signo, ¿verdad? Ahora podemos integrar como lo hicimos en el anterior. Es x el exponente más 1 sobre el exponente más 1 más el exponente más 1 sobre el exponente más 1 más la constante de integración. Simplificamos. Tenemos en el denominador, tenemos 3 medios, sería entonces x a la 3, bueno, quiere escribir, a la 3 medios sobre 3 medios más, en el numerador tenemos menos 1/2 más 1, es 1/2, y en el denominador también tenemos 1/2. Reescribimos la primera. Este 3 medios se puede escribir como 2/3 por x a la 3 medios más este 1/2 en el denominador se escribe como 2x a la 1/2 más la constante de integración. Podemos factorizar. El término x a la 1/2 es común a ambos sumandos. A ambos sumandos podemos, el 2 también es común. Entonces podemos factorizar tanto el 2 como x a la 1/2 y obtendríamos
un tercio de x. A 3 medios le quitamos un medio y nos quedan 2 medios, que es igual a 1. Y nos queda nada más x. Más, el 2 ya no existe. Factorizamos x a la 1 medio, entonces nos queda nada más 1. Más la constante de integración. También, si queremos simplificar todavía más, para no tener este aquí, podemos factorizar ese número y sería 2 tercios por x a la 1 medio, que multiplica a x más. Para poder factorizar el 3 tendríamos que haber multiplicado y dividido aquí por 3. Factorizamos el 3 del denominador y me queda en el numerador un 3 nada más. Entonces ya podemos escribir la integral de x más 1 sobre la raíz de x diferencial de x. La pudiéramos escribir como 2 tercios de la raíz de x que multiplica a x más 3 más la constante de integración. Por ejemplo, si tenemos la integral del seno de x sobre el coseno cuadrado de x diferencial de x, esto lo podemos reescribir como la integral de seno de x por coseno de x por coseno de x diferencial de x, que a su vez lo podemos escribir como la integral de 1 sobre el coseno de x por el seno de x sobre coseno de x diferencial de x. Este término es la tangente. Este término es la secante. Entonces escribimos la integral de la secante de x, 1 sobre coseno es secante, y seno sobre coseno es tangente. Tangente de x diferencial de x. Y la integral de del producto de secante de x por tangente de x es la secante de x. Esa fórmula no la vimos, pero se puede consultar más adelante. Aquí solo es decir, tenemos que reescribir antes de reintegrar. O conviene reescribir antes de integrar. Por ejemplo, vamos a ver. ¿Qué tal si ustedes realizan estos ejercicios? La integral de 2 sobre la raíz de x diferencial de x. Luego, la integral de t cuadrada más 1 elevado al cuadrado. Y luego, la integral de x cúbica más 3 sobre x cuadrada diferencial de x. Y por último, la integral de la raíz cúbica de x que multiplica a x menos 4 por la diferencial de x. Digamos que hacen ustedes esos 3 ejercicios. Y luego continuamos con la sesión.